Mwancho mwagiriria anonsia sogotoka tigangiri bagari kukwani ngabwa kiro buya ngayogotoka asemambie ya bona iga tatankwaleni asengenchi amegerio jebebelia ekebindi agusomorobelio muyakerage umorobelio kwali bagari ya bene ayakunyara kobago korani kinyasali getie asobogema bwao nabotame gatomorobelio nigoro mobokirage uyugani tia maiga tatu nchibwe gatingo nyara kuyosuki buya senchira bene amaiga tatu inseyo burai bomu ikoma chenu wona ki ndatabanga gondena bali muga bara tokonye aso kunyara ko bokurire lingane ligo kunga lingane limwamu ligo kunga ebyewa byomoika yani ebyewa bagentoki byomoika nabiko yakano bwate byewa nabiko yakano bwate talanta akito tukurire rero gentunga ebyewa byagentoki byomoika nerenga tunga botukuriria asoli tuko liarero ngarigani umulisia Jefferson anyagoba utubeka sama anyagoba tukulingane asobwagale umulisia tubeke ngasama saba twiriri baga sogo saba moneta tanya sambia mone kegara wanchire twaikira asiri tukolia rero litukolia mutumoko nande watoire libaga twaikira asigita seni kegenso kasengenjo yo kumukiriria teli awigoro ekero tolense amagorao togokoboria Kristo Yesu ekero kwanyare ko bagokorambuya twegere goetera samalika machenu aigweka goetera sumoika otwegerie nande Yesu iriete orimo kelugoro no nyanekero tokonyara ko batogotumeka buna ebiebwa nande kwatoire nsemo yokorwa lingana liao bono igato gokoboria nyara ko bagokorekana nando tuinyora asuburo tubogocha seriete ya Kristo Yesu twasabona kwegena. Amen. Amen. Mebono Mauricio Jefferson Matena asogotubeka asamasabo ndatenkole trabaga libara turae ase umurubiri gwiri tukulia rero tumaga nyago batoko so asengali mu bigo tebanga ebyewa byomoika oyo tuletera masabo nigakorukwa Mauricio Jefferson Matena kurwa kanisa Kitengela West Taliyange akinya sawa muraire nya sawa mwikiriga yenya ko bakagutumeka asenchera yabero muri skwania umwancho muriye abana banyasaye abakena banelit kuligerie sabato tigamba kwaninga nyasaye no muya chinga kichionsi nande karibu tunyako batoko igwa korwa se Kristo Yesu kuganikwa ya serit kolia rero muyemono utrabwatra nonde ner nande no murisia okorukwanga Thomas Nyakiruma nyasaye nere na moe libagali ya bene lenyako bagakoleta mangana makirage asengenchao na era mogoki banyako bakubwatirana no Mauricio Jefferson Matena Mauricio libagani lyao kwani mwancho muriria nande mwarigani asamegilio yeri tukulia lero na ingete angereria bageri asoko batebia karibu aseresone ya lero kwa monongo batebi nga ayo tutegerete uturigeretie ringe getabu kwanya kulika no ni bitokwa naga elindekero gwate chinga kichisaine kwali nkoli nga mangana naye ekene chinga kitobwate jire chinge tutaerera onsipi lakini ekero ora eweka kwalikire nabo gosoma ngora igo kumwesipi nabaligaini abalimo kwenda chikambi monyorende chikambi chigendrete mwikarane moseseniwe biamono asante maiga yokoretirwo maiga na nchitangiri bali abene gukwarigania senchira bene kirago mwancho murigererio turigeretie bono ngotenga chike chinga bijiri chia bene ngakitokurigereria amanga lingane mo muri nga ebyewa byomoika Mauricio Jefferson nchake naye akromata na ebyewa byomoika engencha enengi karwa tebiri byomoika engencha enengi tongo wataneka kolegatie byewa byomoika ne talanta mbiyamona abana banyasaye ekero twanyako batogo ikase nchere yo nande nyasara rere mbiya tuligereri igoro ye byewa biri tokonyora goetera sumo ikomo chenu nabora unangendrete ko kwiraneria buno musomo nyasaye aboria tosome gitabu keliki abakorinto elitangani 14 ekebungo kelitangani ekebungo keotrana kiekyo neringane nyasaye nigo ligoteba gitabu ky'abakorinto elitangani 14 yemo otabanga liyobwanchani tema mono konyora ebyewa byomoika kubwa mono asebi munyale kobana biya mono
aiga ekebungeke neki tokonyaka koba tokorigereria gochime mono gose no amoegerie ikie yaranyaka bagakorwa amoegerie pipiria nigo gegototebiga tunyare koba tokoba n'obwanchani egere tunyare koba tokonyore ebiegwa biomoika musumbu Nyasaye naboria ng'a ebiegwa ebi biomoika mbiribi nande etaranta nererieye ebiegwa biomoika mbiri gocha busaigo ase mwanyabanto no bira asonde bwensi lakini mbigosoa gochia ase obogima bwaye gosia ase enkoro yaye ekera atararigia obosi bwa Nyasaye ebi nebiegwa Nyasaye agokoa ekero kwamorigeiri ande kwamorigeiri goetera ase amariko kwamorigeiri obotuko n'omugaso goetera ase amasabo nande nigagokoa asere omoimokereri igoro ase erieta ria Kristo Yesu ne taranta ne nkeria Nyasaye agokoa abantu mbagwate none taranta agokora egento ase okwenyorera ebitoki none keraro omwana omoke nabo okonyora konyara gokora egento iga konyara kobugi none kuna konyara kobugi none gita karo omwana omoke omonto oyo iga nabo akonyora kobanga Nyasaye niga moete egento ika ase amanyi ngae nande none akonyara bakonyora chisemi anyara kobaga okebeka kebe ekiengenjo mono goetani muna kiarenge buna keetwe ase engenjo yokwenyorera ebitoki aige taranta nere ang'ao ne ebiegwa biritoka gokwetera ase omoika omochenu Bemo Malaysia Thomas ani Malaysia Jefferson asoko beke ngane byakirage umulisi no bwatege nto commentera aso Malaysia akorera etaranta ni okwe nero ne biegto kwana ne biomoika ne taite ukwana gifts of the Spirit bine biewo omoiko korwa ingie kogera omoiko kweke weke ogokoa ase eng'encho yokomoimokera Nyasaye igoro igo erito igosoma ase ebitabu erindonyora omoiko oyo omocheno specifically Nyasaye okorwa buna boneka tokorigereria omontombo Yesu okorku Paulo rigete getabu eke nanyore same chiense chionsi pi nigare nko mung'aini omosomu amachikanya manyete orenge through moibrania Nyasaye akamuharigania agasoma chisemi chionsi pi elinda agachaka mumanurira ekeukia ebune kiwende gutumika ase njira y'omoika Yohana 6:44 igegoteba ng'a muntu ndete yocha ase Yesu isablaja ase Nyasaye yasi Yesu Nyasaye taramugusa nisoma nke ebeke boronge ng'ane eyo elintomaye ng'a Nyasaye kugutumia ase omoika oyo omochenu wakoire tofauti gati etaranta Nyasaye specifically akokoa omoika omochenu gose ekeweke erinde kemubakere lakini etaranta yana bokwebaka watabu Mulisi irenga Yohana 6:44 gukwana ereng'ana igoro ng'aki Nyasaye okwarigania erinde otaranyora omoika omochenu yani ng'aki awikira omake use of keweke kwanyori obwate ekagose nakyo otebanga omonto nde tari oranyari gocha sende atangusiri na tata oyo ntomete na inche nimo bokie asirituko lyo mweli mbiya mono Nyasaye tata asa omwana asa omoika omochenu ikinege ntekemo Trinity so ekere tokwanegero y'omoika etokwanera Nyasaye gutumika omoika elinde mwanyabantu ikiro gutulika Mbiabono abalimu asoko bekengane byango watane kankoro gatie talanta nekegwa kyomoika talanta twanyorenga okora igo kuiborwa nakeroke igo talanta igo kuiboru nero ase muru bwekenya molero kenya ndwalo baruka it is a natural endowment yani ubuire kubwate talanta yokumnyoka kwa mfano tarebo igo lakibona gatwachire ekewa kyomoika twanyone ekewe kigikuri uri Nyasaye wetera asenchira gento ki yomoika omochenu
bono egera toro watane gukorona ara kwanu watane kokomo gotengo kuminyoka rabeko betara lakini anu takiro kora mazoezi bintu mbwenta gukora bike oyekini na ndo some nkio kuria nkio tali ndo egi bali bandi banyangongo mbuya bono lakini mote torengo bone mote to ando mulisto mayenga bono twara uri example kemo gie talanta bone ebizambo bindi bikurego goseme bwekane ndekurigwa asenseme ryo mulisha ye byegwa byumuika mpiri byebi datomo mulisha Jefferson otoira asenseme lakini utara toira asenseme yo nabonta kiremente ngana chinguru abali mu mwakwa naga ngebyego byumuika akaro mulisha gutwale talanta yo kumnyoka karo kwabwire etahabu kwa mfano buna Helen Obiri kwa be number 1 London Marathon ngego konya nere go koraki ego konya nero koragira ndemugeri Kenya igoro na masabikia igoro lakibono ebiego byomuika brobingo bigo konya ndatembe kinga ne igweke ekroso mudawuri kya bakolosai mo 18 igego tebanga Kristo nere umutwe bw'umubere yani ekanisa negero kwenda Abakorinto 12 yakworo kibono bune byewe bibyo muika biri chinsemo cy'umubiri ekende na maiso ekende na magoko ekende na maguru lakini okoreda bulkia ba Ebeso inye 13 yateba ng'abande bono bazire bana kurwa maelezo y'insemo cy'umubiri abande n'ababani ebasako baraso kwa maiso iga abande n'abarandi abande ngento kyo muri sene bagateba abalimu abande n'aba injilist yani kwera bijya bono ebyewe bimbiri bono bitosiro kwa n'aba injilist abarandi abagokorobo bania abo ebakor kungabona abo ebyegwa byagento ki byake muika bona ngani tebe tubya bona to muri syo twira sige tambuke kire mutwe nando ogende guturokera zaidi nandi twanyora ebyewe ebyo bono biro bye kumuikege ntekende kabisa bigokora nuko kinyo mubero Kristo nanda igorioka byagera uduma akiduma turakala obokoreri bosuke motu inereta about etalanta nayo kuigota akiriye keukyo mweka yani keukyo mweka mwachenu na singencho yebako nesiko yango yenyasa abali ntubura ni mutu ali ande mongerese ninyarekane abanta sama kyo mulisha twakorire ebyego byo muika kobense amoyo kwenyorera libaganya sagoraki akoimokerwa monte byeyo yetinkomanya muri sibono twirengo asige tambuke kuri muto muri se Jefferson ngana yamo nabora tuligereria asige tambuke kya Abakorinto yeli tangani 12 omustari oye 14 tiatoka soma sobo First Corinthians engane yo yemo ngoto bekerere asobo imemono n'ubwagale torole kabisa ebicha yekeewo Kenya sae na kikego kolega sia na kumumukerera igoro gose byewe ebi na hali tuligererie etarante ye erona kie na ndingo kumukerera igoro na kibigo kolega sia the first Corinthians chapter 12 verse 14 ngana ya sae ni gorigo tebaiga nsome na cyumubere toline kimo ekemo kolende ne binge ego toro kiga aye kwairwe ke ukibogania kwairwe ke egwa yogukwana nemenwa kwairwe ke egwa yokorandia aye kwabeiro monchiristi aye kwabeire oyo gosaba twensi nigo tobwekanirie omubere oyo omo aiga nkototo ebiere ngana onekero omubere ose byungwe byomubere ekero otaka gukora egento byonsi bibiko kora egento ekyo togatanga gosenga amagoro na arabwate chinguru chinene tigagende amaisa atigare amaiso naye kwarora ntutiga tobere gaiga gende orore kwareta yani gakora umubiri ni gukora ibintu byonsi amo asomoika ego toro kiga bari banyorere byegwe bibyomoika kuru gatabu iky'Abakorinto litangani nigo bagokora ibintu byonsi bare ase kerenge kemo gekogera Kristo Yesu noyomo anda se Kristo Yesu bonsi pinigo barengaine ase ngencho yogo tofautisa kabisa eke byego biritoire
onde naonye kabwate mate nonye mwanya bantu mariko nigare goteba gari ngana ki nabo koranga nono mubiri otubwate ense monere gutumika mono nense monere egutumika asinini lakini byonsi pipi gogocha se ebyewa biribira senseye ngonyorore nga nyagete nabwate kewa yes no yo no ngominyokale oyo no mwaki mupira na bonse nabo mupira lakini ngonyorore nga tire bentawa guso mweli oye narorore ro kubikunga nero ure bono ista oyo bono tare ngaini abande asenya sae teliboiko asenya sae nga ekewo kelio iregeke oria kae bitatu oria kae wekemu bionsi ipi mogokora buno mubiro oyomo onde tayoro monene gwetani oyonde onde tayo gekogera Kristo Yesu nerwe kotakere gokora ki kumukerera igoro ndiko ja gutumika kegwe goja gatangana ki fulani na fulani nero kare bono nero nyo ubwate byegwe binge usinero utakire koba buna niga gosasimwa itogokora buna omubere oyomo amena buno omubere oyomo no mubere twatika goteba na ekanisa yango ya Nyasaye iyo kertoko bense moje bimo byomubere miringa tobwate byegwa ao ningenchaye ebako nesko kamucherengu Nyasaye mulisi matwete komenta gabu kule toramete gamente kibungo mulisha gero ma komenta bya abarumi 12 inye wika sita watabega na kibuna somubero na kibuna se omubere tole nebime binge na birobyo tibiri gokora umurimo oyomo nabo igo na intwe nonya turabange nigo tole umubiro oyomo ase Kristo na intwe twensi nigo tole buna ebimo kero oyomo ase oyomo abo nigo tole ne biewa ao yani ngane ri umurisha kwa ngomenda chinguru nigo tole ne biewa ao korengana asobu ya twairwe onye nobobania tobane korengana asokwegena waito onye nogokora onye nogokorera tobeo ase ogokorera waito oyo kworokereria abe asokworokereria kwate ang'ore biyege ng'aneyo nigo tolene biewa ao korengana na asobu ya twairwe onye nobobani tobane korengana na asokwegena waito onye nogokorera tobeo asogokorera waito oyo kworokereria abe asokworokereria kwae oyo koremia abe asokoreme kwae oyo korua arue ase omoyo omurabu oyo gotenenera atenere asomokia oyo korera mabera arorera mabera nomogoko murisha ngana kyo komentaga bwa sebyewebi ao murisha ebiyewebi to kwanara ao kwana sebukwe ekie korbi goteni byo moikomo chenu erinde mbireta esegi gati yabari abakanetyo bonene bwenseye unabono tubwato monto ekero monto sino bwate chibese gotagaya no monto monene ono monene yani ngati kwa muganga iterod ndabone language utumika ase judiciary ebigambero you are lord pamruka bono ekato ikamangane ekwerende ye yamangane byewe bese bibilia nibi gukogera kwa mukwana nga Yesu ne romo nene abakorinto ye litanga ne 12 kemukia ya gatatu gawo kia kabene kia gatatu kia abakorinto ye kakaro kwana iga mwamanyire inga ekero mwarenge abebisa kunigo mware kwirwa asemegwe kano yo gosasima iyo etarenge gukwana buna mware gutanganu asayo ndigete ko amanyenga montonde tari oyo gukwana aso muika onyasaye ogoteba inga Yesu oragereriwe kose onde takonyara oteba Yesu no monene otatiga aso muika mochenu amina igo yani esenjere ninga ebyewebi to kwana yo muika mochenu ebigo kwali baga apart from ata roads yitobwate asenseye kwa mutambo Yesu nganero monene amina igobona kerto wikirasi gitabu maita ukare segi yare ngoro
uruko muntu ndenga nere bwana ngobone kwa alikuwa enda against Kaisari kitabu kya kwende Acts 17:7 na wale ukale kwa na igo lakini bone na kiego bara watanga intunturi ase ko wana segi kya bwana ne buyenseye intu etole ase ngincho chogokinie kanisa ya Nyasaye na ekerenge keno maite no gutoleka ekina ki Paulo aringete gukwa na sense meyo no gitabu kya ba Efeso U4:8 wika kwerende 11 gukwa ne kali gore abantu buna basini biye wao lakini nde naende buno oyo mintati gukwa na ki ebyege bikwe kanu buno mubere ki munge ikyo mubere keregeke no elisori koreleli ke okugoro konene gosumuturo monene lakini byons piedote ekero muntaka minatanga onumuntu oikiranite igobone byego bikuruwa aso goikirania obokoliro ase kanisa muri bwabu omento magutugita mugegere mutwe muri bono yebye twabibikani n'ababeso ateba abandi n'abarandi abandi n'abainjilisti kero muchando nkobona nase mata ababeso mbagwato muchando ebaro chinge keo kyugukwana imenua ikiaringe keo kiamana usikiengencho kubwebyewa bindi umurisine nyale kane asama kiaya asitoko sasime bisasime rubito nobona tikambye murisi chabera mato murisi abantu bararigani ntako be chief guest akoranga no muchando sana mwana nyatali ero murandi okuruta gento kiringana ninyale kana makiaya tolenga bono ko mfano ko murandi gere yengencho mono kubwa ko mo injilisti maitengo ikirire twasasi manona abarandi kusaba koleri Lisana kuona kuliyetie kamera kwikirana ki oyere aki ono moikiranu naone njira ko bekiringana liaye bono kwira chingaki asale kubwase lingana liyakuru yani oko motogi erebo ni birenga liyenga oli ogoja naona makambi ati ngomisi pono yobona erene igotai dero Talia chasi ya Nyasaye igacha singe ncho ekwacha sinyale bagocha kirumo chiroro ekwaya yacha ine hari kwirinde ine enera nkurkwende abakungobo gocha ekere kwate brunga no manyete gose nayo murandi omuya pono kwange yakoimukirisha kwange yakochaya abandi bone kare wachire none kare se go vibrate naye no bwento baseminga naki twenzi pina bakole tole naende ntokobe kwa kiwange ekemo tobwata bali mu babana nambaro bobwato bayu nayo takendo ikoro baro bazini abana bago train bako bateria chisaini abana bake ayo teno murandi okolte kwendo irugale tokore kwerendi igo tiango tu naino murana abana baera nyalkani to nyara kotera biamono asante ndeto mulisia Jefferson umulisi bono muchando mati twanyura babakoli tuno mulisia tubekire byaga ebarochenga ekego kyokwana nemeno kiarenge kenene kobwaibyewa binde toyone ntutubwato muchando yasamakia asamakia mulisi rojo muchando yo nga yukurwa ngomanyene ngomochati bo muchando ngabnoyo akora mulisia teberenga igento yakwera mwana muna yaba nugutwara bunji wate gukorande bya barwata alibona mbeti suko mirtinga ngana ndiko suka umucha matumbezo be kumulishia abantu bya ngomocha kibwo chando esengencho yokoligereria no nase ekiareke nkoligereria ole umuntu onyorere kewa bonto nabanke na barandia lakini umurandi gete oikewu gete none ngere togokorera ase kanisa yeke Adventista twatangana ki uyu nabwate call uyu nabako fundisha bono ekero konyoranga umulisio ngaga nero racha kole call abali mu ababande twegeire kwanyoranga bono uyu buno mulisha tieka kukwana ochakere komanyanga nere ninche bono nere yatincho kenenge nkora aligereria mbuye twara kwana no na sobogi moboiga amakambi twakoreta 2019 tukarangeria nande tukatumika chinguru sana mpaka tukaandika kiri twarenge CKC tukatumika nga umurandi gete wika kole kieke wika chiche umurandi oyo kweli na ile ekeweke lakini ekarachete nabatemete sana korokie keu ky'umuntu ndorenge gari akatumeka
omukwani onde orenge karabwate list eria agatumeka omukwani onde orenge garia akaigora makambi naande agatumeka omukwani ogukora makambi karo gaikaransete inki gekogereke ekero kwanyorere ng'a abantu bachakire korora ng'ae naye mbuya lakini rora mbagosasima rora mbaimukiririe rieti riao igoro batige rieti ria Kristo Yesu amina aba bande na barabo omukwani onde nigagoteba ase gitabu kerikiera nichigwaitinga champions give birth to other champions okwegeria abande na barabo banyare koba bakoba ase gwaikire aya na ora tari aho chakana gukora nande ni tachiete gototege kora na maete ngana ki kero kende base obalisi banyasaye mbabwati omoika niga kwanete ngana ki tigango yarara agende rige ntunkira Morisha chinsa chikuminyoka omochaki bw'omochando yibwo kwimukeri igoro Morisha ningo kero kanyara kwatware omoibu kwimukeri igoro ngokagerete ngokwegire kurwa bono kwegerie omobisa biamono bono wachira ase omulengo oyigo omobisa saitani gekogera nero omwansirishi gwokoranga inchango nigo nataware ebiumbe bionsi gekogera inche ninchong'isaine noe na mariogi abwate noe na enchera are kororekana noe na ebima abwate akarora ng'ere niga atakeire koba above atakeire koba onde tayo nando omwe bono gogocha konyora ngo gwachakire gente kigo gose giachira imasore manyanga saitani onyore ribaga ase obugima bwao Amorisha maete omochando buno oyu Morisha ndozire tambokero mochando oyu tubwate bono mono chibuna makambi aya mono etokumyo kubanga tiya abari abakwenda abakwani abaja bataraera bataraera igobono ni mtuntu bwate chikane tubwate mechande yo twangeri gusasima abantu nga onero uranyare yani onero goche kurandi areto musimuko abantu baje we don't maite to kwa chikurusedi tayo ko yatumichi byastingira kini omonto yo marwaro igobono to ikato nge ofalo ngaki ngati atwayere bwango na into abarandi abesha batarahera abo sipasi senu nyasawo baire biegwa amen mulete musabire nyasaye amutumie njerera mwobonete yekwa kanisa obonene biamono Morisha bono nakitora twaro bomo egatie biegwe bi ao nande kendengere turasome kurwa ng'akigore gokora emirimo tokumurira Kristo tokumurira nyasaye tokurira n'omwikomo cheno Morisha sobwango ninga nisoma sige yukuminebire ngosoma bwangu orochero bagatano tatu gotirimboka na kyo monto oyo maso moika aegwo gukwana kubung'aini na oyo onde ring'ario kumanya aso moikori oyomo oyo ndaegwe okwegena aso moikori oria na oyo ndaegwe kegwa kyokogwenia aso moikori oria ikomi oyo onde aegwe gokora emirimo y'ebikone by'echinguru na oyo onde obopani na oyo onde okumanya kugwatanana emeika na oyo onde ogokwana kwemenwa aho na oyo onde okonchora emenwa ikomina yamayada kurende byewe ebi byonsi nigo bikorwa aso moiko yomo oria okogabera kera oyomo puna bwanjete inakibuna omubere oyomo oro nore nebime ebinge na ebimo byose by'omubere oria nonye bire ebinge nigo bire omubere oyomo na boigo na Kristo ale aso bwenge ekwatenga unity through diversity umoja kupitia utofauti ekanisa yaseniwe n'abakoreri wao ondo maite narora choro bodikon tanyara narora choro bodikon tanyara onarora so mu ndonga BM personal ministries atanyare onde narora ewo welda atanyare lakini pono byonse pepara kwana ki ababonse pia abaire yanye waseni wense meye noyo mino sesi wense meye omawega kubwata ni ekwerende ebinte ebyo birengana omubere osikoli iri omubere ogo itukondiyo okugorukora atebe naki tingo nyara kogenda onye ndiso ndiyo ligukuranga yogochia kugorona ko rungu nyara kogenda onye gutaite kuburie egento nya kubwata okugoro lakini tubwatyo koboko njira tejore ikere kuburie egento kelia ngi Paul arigeti goteba
ebiego ebyarure ase kanisa ibwo kwandi ekwekani unga ebimo byo mubere bune bire binge ituko ndiyo umuntu uratenga na rosiri kuragera pono njeti mbwati bwa mata na inu nabenga munekero akachite koroba monyete munabona ichacha nga ichipoma yangu ichichacha ya for the housing omaide enyombe elio mete yakachire koroba kiro umuntu aira akakwerende akanyomba ituko ndiyo ja watenga bono inche na rose ne nyomba yani tianyerusi gaiga to kunyara kunyirusi ikigera mu kunyirusi kwatago ire nyombe engima nabo yuko ekere kwangya we atana na yani aso gutumia ikego ikia ubobe iko bono we atana ne kurobo koregwa Yesu iko bono ndo mu ikomo chentolimbe yago Paulo atenga ebyonzi bi niwe komeki kanisa ya Nyasaye yarekana kobe kanisa na kegata ebyewu byo ikomo chenu twasene wao ni gotole tokurukwe kanisa ekero yo makore kebe osobobe kanisa yotenga abantu bali kanisa elia abantu bali kanisa elia na tari ulio mo bagulire yobono aye kwa oro tibi chembo jase kanisa lakini ekera more mwezi moroboronge kanisa elia kinengia asante Mulisimbia mono ntaitenkoire mulisiringana ndira comment ndatomente gento kega utwire ase getambuke kire mutwe mulisine totebera mono getokore mirime ebyego bine tabauti uyu no murande nchino mu injilistry uno mulisi uno mu deacon uno deaconess uno mwalimu uno mo yani twairu ebyego ebi no kwegera gento ki ubani toyerengana ebire tabauti etokubikora asokwaga chomo berongo o Kristo ore tobomo mulisi mbicha kitokonyora getwente gukora egasia sobomo ninchira igoro egokora nero emberimo yani minetinga ekotwachire tabugia kia mwanzo moshina statanga nyasaga teba tigatomotonge entoki omonto asomubwekano oito wede tigatokoreki tomotonge taringa tigamotonge na kiego kora mubweka tari kurioka okande bado mwanzo 11 molisha mwadanga nyasaga tebanga tigatoike iri 19 kia ari 11 kianda tosalie emenwe yaba koraki ba toike umulisha tatwara kubona ki nchira gituke tosoma kurwabunga ki bono twetokorega cia sobwamo okokore kiga cia sobwamo nkubwatubwa matubonde nenchira igoro ekokoregas amen okokorega ciamo ase biego biritwairwe itokorigeri kwanza enchira Nyasaye tata Nyasaye mwana Nyasaye moikomo chenu enchira bagakora egasi yabo uno mulisio Nyasaye tieka gukwananga from the very beginning kuruli tangani obate betenga tigatokoreke yani to konyara kubatanana no nyandero iga Nyasaye ningaro yomo ase Nyasaye mwana Nyasaye tata Nyasaye moikomo chenu bono ingige gotwegeria uno musomo Nyasaye nyako gakobole ekaro mbwate biyagu bine umusomo Nyasaye agatwara ekemo oya agatwara bitatu njira teyo nanyara gokora egento oyo bwate kikia yekemo getari amo na intwe njira teyo nanyara gokora egasi ya Nyasaye oyo bwate bibere atari amo na inje gekogera ensemo yaye Nyasaye niga moire aikiranie egasi yaye amena mulisto basa komenta kende boda mulisi release statement just look at this statement mulisi nyare kane etokeni njembwato mataba chikalisa matenjiro kwa no mulisi wakumia mulisi ongaga nero goteria mulisi ongaga nero kurandia mulisi ongaga nero gosoma matangazo mulisi ongaga yani mulisi ongaga nenyara kana ngo mulisia ninchebueka ngeire byegwe byo mulisi ide statement ko ni bwangu bwangu okono komisi yosia ebyawe byo moikomo chenu irase kanisa yetakiro bitambwe ka omuntu libaga none kero to kunyagocho na from mwako mutanga ni bako nayo kunyagocho ekwendi department yemo so department yo mwako ndi train omuntu ndi aso mwako yo mwali bagara korobo koreri ine gitotenge ibyeho bikorete kwende oro aso guturini abandi ikigara tocha komenya motukonse amina turenia sukabosyo
tigero yonde yako bolinga nayo tenete personal ministry ngoma tense niri bintu byonse nayo tenete personal naye choir master nayo ole kwa edit kerengento ekanise kwa para bonse paeri baga biyamano mulisha ikintu kyo muri tando tumukogoke muri sibone enchera nero menki ya mono yo muri twanyore ngabonekene twairwe byewe bikewa kyobubani twairwe kewa kia gukwana na gintu kyumulisha wetere menwa ekewa kyo gukoro bokonye betu mulisha no gukoro musada nekewa taki umuntu urakoreki urarwe ibi bitwa biorodesha yo munjiristi na karabu murandi na karo byonsi byakoreki byarura tonga byonsi ebwente gutumeka asoko mwanya sage ntoki esiko na ebako woru mulisha na yumu chando go chobera buna ebyewe bitubwate byonsi lakini bado mbiri goikiranie ganga nekerenga kiangu kinyasa ingi gekobororo ngetikiri kebole tororo wona enjereye mugose egento kebole tororo ase ibi byonsi tosoma ngetabu kilikia bakorinto ili tangani 13 kibungo kia 3 na tutwale ibi byonsi tutakere kumanya litina tutakere kumanyanga eke nkiare kubura kemanye kubeka ebyegwe bibirorekana buya abakorinto yuli tangani 13 kemukalikia 3 13 ote baiga ote baiga naende ningambe abakorinto tangani 13 ningabera naende ningabera abataka ebintu bya ne byonsi naende nindua omuberone oye asomolero onyatindi nobwanchani ayo takuwenera gento kendo musiangirole lakini naende ningabera bataka ebintu byane byonsi naende nindua omuberone oye asomolero onyatindi nobwanchani ayo takuwenera gento. Amen. Bona ngoligereri tolenga ingire noneka tokoligeria mariko kurumaga ningo tebu tolenga omo one rich man oli agatebwa enda oni amali aya bataka egarabu atinya sai era kanga lakini twaligereri kibunge kego tangana ki inche bono ni ngoni amali ane ni ngoni bintu byane byonse mbagera bataka onye tinde na kieke no bwanjani ebi birabe bosa inki obwanjani bono mborobi onye nche omonyene naho niri bintu byane na ira bataka no mubirone na iruro nda somolero lakini onye tini bwati ubwanjani mbosa aiga nyasaye ni ngakoligereria enkoro yawo bene na kikwarwa egenteke ina kiayo omonyene obwamate bwawo bore noyo kwa nyasaye ngakoligereria asobuge momoiga toli aso bwiko bwense nyuma tutare ikera soko chakonia gosa soko chakoenana na kitomenyete nga asebono iko molisio ngaga oli olenge chirani nkoga nikiabwate ngwata kiro twara maria mango mwago kirani okugani kwae no bwato bwanje ni buri bwaime bwa bene asekeriegeke ora tware wasanga monere no bwato bwanje ni buria bwoko kubura bwono no yuminonga na kibwa kire na kinyageta kagenderete yani ubwate kiriria na kirigo tabanga mwanche oyumino unakorete kieke unabwe anchete wone kare tukucha goikerenga kieye agote banga bono tigango ni amali haya egere imbwati Kristo Yesu tuliko yaonia asengencho yokumwanja ukwa yaonia asengencho yokuora kinga bono kwa moire be mono morisha asoko bekinga ne byakera umurista tomentera bwake asomurisha tigere orotoiro mubweka no libu mwana yani umusauri yo munda musawo munda niga kumuchira Yesu kakali kumbuli Matayo akali kumbuli naki umwalimu muye ninki ndakole linyoro mabagento ki bwakanaka nyasa Yesu akumubuli nubwata machiko aina bwatire kurubwana na kineiro murisha machiko na koreki Buanze kurubwana bono makunga bone enteke mongero koleteki uremeire ngintu kieke ando sawo komi bono onia mali yao nekero kwa ondia mali yao obagerege ntoki abataka ncyumba nya sare komesha gali umuntu uyo nabwato bwanchani uchia saba taka ikora nya saga koronga nerege ntoki obwanchani kero soma Yohana libeli ya Yohana
yeli tangani isano 15 wika 14 kandi 14 wika 16 otanga Nyasaye nergento ki ubwanchani bo muri sina tuli gaga to mentere bo nanchi na irwe kewe kigyokurandi kwa mfano boba nyo murisha toirwe kewa kwa mfano mwe injilisti toirwe kewa murisha kwa mfano buna buna bono nane umwalimu umurishi bono ndarandia uzensomi buno mwalimu ntabwatyo bwanchani ebyewe mbitware ngecho tiango torarigerie embo yobwanchani biamono elinde tomanye gente getodenga inche iriyo bo amo excellent kwei ani yerenge kabisa no bwanchani embo yobwanchani erieje elinde tomaye gotenga ki umuntu yeregaki ono mukali Nyasaye embuikie korekana yetogo soma se kitabu kia Bakorinto ya litani 13 twansero cherwa erwa kane atango bwanchani go bokoremereria nani go bokoba no bwororo ubwanchani tiboli koba nelibero tiboli koenena tiboli wetogia tegendera gwika tibo komocha koba no gusika tibo kurigia ayale ayaye tiboli kobeiwa tiboli kobaramabe enderera tibo kogo kerobobe kolende bogokera ekene ubwanchani go bokoremereria onsi bwege nonsi bosemelionsi bobogolia onsi ubwanchani tiboli nomoelio kolende kora be obobani kora kugenga ubwanchani tiboli nomoelio kolende kubora beo obobani na bosire kera abe menwa nere kuchira abe chisemi na chisire tigera wawo yani obwanchani embuye yetwatebiwe nigo bokoremereria nigo koremereria nono yomino na bakora nabwate weakness nigo komoremereria tiboli ko gotwara obwenenu tiboli ko imukiguru na yakwane gawo ni obwanchani go bokoremereria nigo bokwegena onsi nigo bogosemeria onsi tiboko gokera obobe maite na boko nyoro yomino ogure nye mweta ntenere wata ikini kia manyora iko bono obwanchani mbolime yago tiboko moja gosika twarezi ko kya saba mino abande baesiko yo bunesikerio otigade twewe ponse baesiko tikubo okoria yaraye tiboli kubeiwa tiboli kubaramabe maite na bekunyara kana robo mu Kristo lakini okubarama be bwakorene ase kanisa osaso yomino kwange kubaranga nainde madrasi ya mwangoretege nainde ngwakoretege ndugetenga kwabera bono kwankiro moyo ikobono bwanchani mboyime ibyo eke ukirioire umainasi obwanchani kyawe kingeime yao ekiara embu yobwanchani bwo twakwanire gaiga bokoremererani yani okoremerania mboli koimukeri iguru yani bota igisonga it's not proud yani mboli ko twaro boeroli mboli ko ba ne libero tiboli kwenena tiboli gwetogia abeko nya kanole kanisa lakini ubwata libero mwetani tro muntu kurunga kwanya kwa na mwaberane kuoche kanisa gaiga okonya kuitege kwa inga kingoira nanga tianda atwara chinguru inga kingocha kuira nanga ali akumanya mulisia bwabwa ni mbuli mawo mulisia bwabwa ndati bono tande practical mulisia na irwe ekewa kyokora ndi obubani osina irwe kewa kyokobumurandi omuja tine pastor mulisi bono ngakicha makambi tumia makambi yakoereze ngane iweke usiko erenga neweke muri shibono asinaro kugani koro abantu banyasaye barandeliwe kinya abantu abe buko yabo ngire one thing ere nsake ntokunyara go facilitate your air ticket lakini ntali yaro okorwa ngange twogoraki okorwa nando range uranda sanda tambe
abwase ngenchurende to facilitate kirege to bugi mobya muri chogenda satambe utiga asogo konya gwatakire nsa ekwagende kurandi inchiri yasenjo bwanchani gose kwagenda asengencho yo mubuko no mubuko beke ngane byo murisha ti to abantu tubwate etama ye nibo wetani etama yo kurandiringana amina kenda ya koregasi yao nyasaye nero kusenia tocho mubeka no Paulo maite na bwate right yo kuba supported ni kanisa kabisa lakini elinda abe kioro kali kieta abo musi uche kanisa ale gutumia resources chiaye aso komukora nyasaye mirimo omurandi no ero musara igasi yago ne obokoreri tukarikire ande igo musara ori okoewa uko sustain na boy go the same time o facilitate obo mukore gukyase pali okore mirimo to sasi meji chibesa morishe ngane yaigwekire amakia mango konyana bararikiro bagawe transfer bagote bantri kwenda sigete asenge nchubintu birbuja obolimo morishe babari barandi bakwanda mano morisha mwancho murigereria ntegerete yango tebona iga ekretu bwatu bwanchane andonsia sura rangirwa sinchobo koreli nigo kogenda asenge ncho tali emirimo yawe chikokora ngokora emirimo yango ya Nyasaye ebyegwe ebi byabulire ngencho ase ngencho ntora bitumeka n'obwanchani engaki turabitumeke n'obwanchani nigo birareta ligesa linene ase Nyasaye ando maralia mwete 19 toko asale toko salia bakwerenda bakore wana intunto sali into kore kwerende omuntu mo kore nakaro orengo se district gete mwaenda kurachungusa ngakiarengo kakoretwa amwate oyintu mutakiti ngogote inga tara unchure Nyasaye amoretaga taribuna arenge gari umonchoire ebyago cha gukorobo kare taibiri bimware koigwa igo totige kongea gochenja okora investigation kubekera abandi egwene chiratiri onero muya ostu andamana kero kene ngandu taiti mulisio yita ruga mpasto taiti agende kurugaiga mpasto muronga amaetengere no mukari Nyasaye no muheti aso kiara munabono nale tobwate ono Rabington yaenda eketo gorobo chori era goteba iga nche kanisa ene yaino nche no mambe nabo nkuruga mogo choro murayo mobe inu moya chora igota injira n'abachorera igento kende yata to ngaki pastor mukari asensende asandonspi aganirie obo mobotigara asikaniseri asante ngane yegwekire byakirage buna nabiga neri eikire bya ubiritoire tobikore emirimo n'obwanchani onyanto okore bya ubinya satoire n'obwanchani rorio mbigo tokonya nanye mbigo kora n'obwanchani minute mbikomogo esikone bakote kumuchirango Nyasaye wiki kirasto wancha bono moikoyo mucheno toire byewa unyarako bakugutura iritokore emirimo ya Nyasaye buneganirie n'abantu abange bache ase Kristo tali following toko mjo kina likes n'abantu abange bacha asengo ase Kristo abarandi asumule montegerete ibengane torandi n'obwanchani tutiro ndi campaign ya sobo chol toranda gentoki n'obwanchani bindo mbere betata okwanera kuma bakonde yitangani 13 Paulo akoro watebeiga ka kibono biatikeire okwegena biamono na ogosemeria na obwanchani aya 3 ereri nene asaya n'obwanchani amena obwanchani kwegena ogosemeria n'obwanchani a more excellent way encherengia mono no gotumia ebyewa bya Nyasaye ko bipackageti kose ko bibwataneti kose ko binywomaneti n'obwanchani byamono Nyasaba mona inu ase kekeka tokwenda sokotumuka nekra tokwira no botri bali tokresemi naende ototebi nangi kwegerete kurwa samegeli yeichie antari golioka amegeli yeke atole trama unchuli asamagi maito nanda tusikiange ase Kristo
nobote bali utwakire simi nobote bali kurikia message kana tukwira nasi kegere mutwe naye unyare kuba gukurungu chango umurobeli na megirio je Biblia ne TV ya Chirenkuma ya Nsoko TV nande uyo kubaletro murobeli no Malaysia ongaga niseyo borai bwabali mubane na umuikoma chen. Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emiroberi yaitu y'Ensoko TV twakire simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira sebishite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'umugusi omukubyo neritwo abayigenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omunene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Ensoko TV tuchukumira naye kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Ensoko TV. Mungu amefanya ni Mungu amefanya sio mimi ni Mungu ametenda ni Mungu ametenda sio mimi ni Mungu amefanya ni Mungu amefanya hivi nilivyo mimi Mungu amefanya sio mimi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Magega ya televisheni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tukuraria gukwenyuria ogukwa gose okwibunchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaitu yobunchuria 0788666662. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika
Autobat Kenya Limited no tuli gigiga asingin chao. Nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi. Chibetiri uratumia asingali enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Mwancho mulirimbia muno asengencho tasukoge ndandege kwere TV ne yao remote ne yao no gochora no kwao lakini yako kiringa tunyako batukubwatira namunaye asomuro bwa megelio jebibilia ime Soko TV no butambe ngo kinateba murubiri no bwatabanyene naye no manyene nanigo toko kiri gutara munaye kurutia kana gitise 12 chama bikwigura matera gwa ikirensa mokonyora amegelio kubwa mono ndatu tenga nubwa teri bagabone galio kungakresimi na goteba ningi kwanyorete asa megiri aya igoro jebyegwa byo muhika goteba bali kungakresimi no akabone gankobogoria nantari golioka nubwa teri bali ontumere message nayo kuri mu chango ingi kwanyorete igoro jebyegwa byo muhika nande boni yango soso message kuroneka na someri message nkoira nande asengencho yokwa bali muri baga banyako bakoiria mabuli nyagakoboro na kurua nyagakoboro na kurua na gotuira sigitambo kende kirmotu kono bwatiri baga yo twakresimi kolende ngana ne linga ki nkia ekwegire oseningi kwegerete kurua sebyewa byomoika ndacha krechi message bona umuntu tumire message gayo mo aha igakweruka iga sante sana very important yo mwana roye ancha kiroyo ayo molisho ngaga bwakire buya umwana bomongina Jasper nyanga uke gwaru kurobokia mboli amona Jakioye na bana baebuna Madam Christine Wycliffe Doreen nyakirario ka kema mokogoti na Maclean amegili ni gale buya igatokonyire kumaya igoro yebye obimwe kambya mano ona odanga Naftal kibagere odanga kurwa Lioma Church abalisi happy Sabbath balisi mogulu happy Sabbath happy day ase oboreli bwana asokorra kuwane nche ebyewa nejitaranta byonsi nebyenya ne byonsi nyasao kurwa egere amanywe na koimokeli wa iguru walishi mwiguru na kibatebire walishi ngiora respondi gap abyewa nejitaranta nyasao kurwa egere imokeli guru ebyewa mbiri koimokeli nyasao iguru kiara mbiri ebyewa byomoike bikuru no moika etaranta ni into inborn natural ability uriboire nero okonyore bore osoro mungaini krasi ogoso ayo oro mungaini ikine etaranto ire yokwa komupira yokominyoka yetengo ibyo spinach kurugwe taranta lakini ekabo kyo moikomo chenu ni moiko yekuru asinya sai ekero gwasinya sai ekero ase obokorerwa nyasaye to kenyora aso gosome bitabu
Mwalisi ne. Toko soma so kwegi abanyangongo gose Bible Bioneers. Agari weke biya. Ndai kubono bongaini. Koso mege ntana bwata. Esanga to bongaini. Nango soma ga na bwatri. Obongaini obumbu employ. Osembo tumeke. Asoko soma lingalinya sana likonya abantu bande. Abonga kiora kebeko mulisi. Yohana 6:44 yate abondete yora cha se Yesu Nyasaye ta komoreta. Mbuya mono. Chisemie chiekere wachnyore Nyasaye kera koretera sare ako ko empowerment yo muikomo chenu. Okay. Iga kwanyore SME yo ribogo yetumia samara yense oko muikomo chenu watumia SME kwanyorire asoko bokare bwaye. Seseniwa. Abuno kera moto kinya sadio. Lakini kelio jasa atari bwataniri. Ebi ne biense. Kyo kunya moto kinya. Ne biense. Mwisi komenta kwa ngenda. Na rekomenda ngana ki buna tua kwana ekero obwate kewa obwate taranta lakini bono kwa umirene no moikomo chenu elia tatumikaga lia semunu weke nyamoro nga okobe empowered no moikoyo na dokora aligereria na nyankuru maega kaiga korora kwa lenge umona chibi no muya former justice Baraga. Yes. Ya bono ekero ya lenge nganata keire gokora judgment yakore hearing na litukuri ya lenge ligo jikobe sabato agatene na gatangana ki te konyarekana yani akaba empowered egekogera na lenge empowered na Kristo Yesu agatumie tarante eliaye akamugire Nyasaye liare igoro bia bono mulisia asenjo kwerengane bia ndo tumire message ga kurunga Kristina atabo murobeli ni goro bia ogokiguna megiri litukuri rero akari gusaboko tera kulia kwa unicheze wimbo wa Panda Shuka by Heavenly Partakers. Panda Shuka Heavenly Partakers konya rogo tero ku yo denere ga kwero kanga nakio ya sorry dit message yara ko yikirani yako banko eso margina kunga Christine. Yes, Christine kurwalia etono ngatina somirogo message yao biyamono mubatiri bago mwanchu mulibo twa kresimi nande ko kurumo chango munanati kakoteba na nunata no kwa kesiboni kana bugoiri kolende nyesi mitaraika abarisi atusuke getambo kirukire mutwe negetambo kekemutu mulisia Jefferson Matena bono no go tworokereria asenchira ya bene kirage na kigo tworokereria asenchira ya bene no kumanya ekewa kyugo kuana asemeno mulisi kero go tworokereria seseme yugo so twira segetambo kerekyo mulisi maswa nandaga niyo nelikero go tworokereria okwana usiko tware kewa kyugo kwana asemeno mbobe mbuya ngure niliore kale lakini bono mulisi engencho go kwana ose agarota yango bwate kewa kyugo kwana asemeno engencho anele. What is the meaning of speaking in what? In tongues. Hano mulisi ko bwamona akarto go kwana akrobate kewe kyo kwana eratoke kaewe kenkere twanyorere okay ngote usenkwa ngato kase kanisa lakini eratoke kewe kenkere ase kanisa naki kewenerete gutumika guta mana ya to gutwara njengenjaye gutwara mbobe nakiyogoraki gutumika ninyarekane kanisa ere merwe ekewe kyo mulisi kalimoto. Asante ekarto koligeria kewa kigokwana esemeno nkoligeria tole ase engakeria warake wa Kristo Yesu balenga hamo bakaba amo asobwanjani ntwakwana kurumayaga gaiganga ase biewe bibyonsi toteme mono sana tobe no bwanjani ase kerengana nali turaikirani bego bibyonsi ona barake wa Kristo Yesu bakabamo ase amasabo bakabamo asa kanyomba kaigoro abwo bakanyora ekegweke kyogukwana asemeno lakini rero igankoligere torenga okwana nemenuko na kikore tolige tabukirikia abakorinto litangani 14 umustari uli 13 1 Corinthians chapter 14 verse 13 toligere linga okukwana okukwemenwa maete ngoikere ngaki kwanyoranga gose no murandia gose ne kanisa eliende
usine kanisa ere ga kambarabare poi nagendete gukwana lakini tuigweti asa mariko na kiagoteba otebanga sayo eroyo gukwana asomonwa utamanyekaneti tigasabe aiwekegwa kyobwonchora ekero ogukwana asomonwa utamanyekaneti naande muntu taiyo uranyere ko gakukwana mangana aya ogukwana amalika atebire okutari gukwana asemenwa ngonyorore nonya buna natie ko bangu kwana umurandia usomusombole watanganyira umusombo Nyasaye oikire ase egatabu gelia kia Mark 16 verse injanya ko to bigoro yokorusie 17 igoro yokorusie birecha umuntu yani agukwana ase ngenjo nga neke gukyumuika lakini genta gukwana ondete yokigwete marika Nyasaye akwanire gaiga inga ekegweke nekiya ngoika toro sito gukwana buno mulisio ngagate banga ekegweke nekita kire ko bakigutumeka ekegweke nekita kire ko ali bagasi Nyasaye aso gutumeka ase kanisa ase gatabu golikia Mariko 14 mu mustari uri 15 kabere naragote baiganga nga nabimanyererie byechinguru na bitunyane abo begenere aseritariane nabaseri birecha nabakwana semenwa emeya bakwana semenwa emeya lakini gitabu kirike bakorinto gyato tebingana ki ekaro bara kwane menwe yemeya omuntu atoke ogonjora omuntu atoke okobeke nganeye buna omosombo yagukwana teikanga na soko celebrate ilieta ya kwano ngari ko celebrate kwa igu mondo chire otebirenga nimbwate emeika yechinderia nimbwato bolito asumo berone ngokoreke nge kunyara kwa korekana ngokoreke nge kunyara kwa korekana igondo chenga ni gonkorete kieke igonda gereire kwa igu mondo obwero kaira no musombo Nyasaye boni gatete kukwana asemenwa esenge njo ya marika yaiga onya tumeke njerende yerembe ojaka na warabwino nekono aho kabisa akwane gento musombo Nyasaye umolisia nyekeruma kwanya kuigu kabisa na wana asembara bade gumuntu atenga para asakaramata bara hara agukwana ne chinguru ero monye muntu tayo ko basiria nero monye ne genta kwana takora tikete lakini abantu bate amina abantu bate abamina aiga marika to kaniri bono umolisi no gwake bekali tanga ninga ngaki tutakeri gutumia kegweke ekegweke kigukwana asemenwa nenjira yoguikerania lingana le Nyasaye ase litakeire guikerana abantu batanyana ko bakoigwa umuntu uyu amina konyara ko tokorangeria umuntu no eno yugwa egesaku kende ocha egesaku ekeiga kiaika onye nigari twagenda gusenga twande kuruseni kwanyora nk'umuntu uyu twareta kurugayi kumusombo Nyasaye igakoigwa umuntu gwegeswali negesongo bemona umulisi watebire ngonya nakubwata bya igukwana semenwa nekewekia na ndege kuru no moika Nyasaye kukwana semenwa umulisi akartwa some kitabu kirikia kwa mention kitabu kirikia matendo ya mitume sokoro kwa batumu ibere uchake momba komina iseto etokora buna ba kiwa Yesu balenge ase Jerusalem akiumwe koma chenu ngakia gentoki ngakiria Pentecost ngikia beta nkiringa kubali ni wana code umuiko gacha nekero umuiko bachera ambarengwa abayahudi mbarengwa abantu bakurwa Libya by the way abaganga njiri chakreta abantu barengwa bakurwa Libya nanda abantu bakaigwa bagukwana umuntu uri okorteki obo bora so bwenga totenga gukwana nemenwa eminetiga umulisa Jefferson Matena gusema tena ara no mugusi lakini agenda ujaluoni Nyasamo jalie gusinya samo wezeshe gusinya samo konye gukwane kegere igukwana sigentoki asomunwa inere nja yokwana gentoki asomunwa igotu na bimiri tetali menu elimo ya koigwa ndabana kuoga igento tetali okoraki koigweka
ire nchira igo bono gukora semenwa bantu basakota banga ngamate dini ye gusaba sabato kora ngabari kwa suna gukwa tura somono lakini ebukuna be kwegeringa igo gukona ntoki asomono libo rinde ndare morisia neriga nakyo egotumeka gabonye muntu ka ukwana asomono muntu kwana ntoki asomono Dore bono no muntu turi kuigweka bona achire ari buluya ngari kurandike busi na bari mbali kugentoki kebusi bona ntwara bono mo luya ororo ora babike luga bakoraki bakuyugwa oko translate liswali rinde nenyara kana abantu bonsi pi bakwane kanisa asomo numorisha is it very possible bata yaya mogo italugani mo kwana yo makwane kegero ndakwanike uzio ndakwana what amo mwenza erega ekanyengo kwana bonege umuntu wewe kwana etoke umuntu amana akoraki ubonchora tena ni zamu kwa zamu kubona ngincho ya ninki tekuya kana twesipi ngabono etoko kwana segentoki asoma irabeli yogi umurishi bono tate collect on board omenta singaneyo ekero soma abakorinte yo yeritanga ni 14 osoma ibere batuma tumuntu yo tuna goto gambya mono sto to hukumu umuntu togo benefit ninche na nyasa muri ingenchi yegente kinkentoki na ndomente nae na kiri kuri waza komentoro ya to answer bono ase orwakru papel yes Ito Genesis 11 mwanzo 11 9 ekereba 9 ekereba alikuwa gacha orwakru papel niwo wabwato munu oyomo yes pale kuigwana na ndetere kebiro montolete kebiro ndetere ligeneli montoleta ayabrukanio simiti eyo ndobrugani pale inge no munu oyomo Kenya sachi kuliria kara munu oyomo norete michando akacha kayoturubania ekara ya turubania bagatware menu wao ha ontari uri kuigwa onde mere tichete kugenderera eka onde ta yore kuigwa onde ekintu ntaite gukwana gawo igikare aso rochere rwa gatatu no rwa kane mwanzo bono narure mwanzo okay ari kubaye bicha nyasaga turania ukuigwana kugasira na benga bono gukwana ukimenu eto gukwanaga ekanisa onye kugukwane ndakyo oyo gukwana asa omonwa otamanyikaneti tali gukwana n'abantu kurinde na nyasaye ekiagera onde tali okumuigwa kure nigo agukwana mangana abobisi asumuika pone kerwa kwanu munu amangana igwa kwana ekiagera nigo kereke ukumuika ogukwana gukiasi nyasaye lakini ndinde benefit kia konyora kiakania teba oyo kwana ase omonwa otamanyikaneti niga kwiyagachera omonyene kurinde oyo okubana niga akwagache ekanisa abona akora comparison paira kurigeria igoro yo okwana omoika nobobani lakini gento kenda kale okwana ase orocherwa 10 rocherwa 10 na ngo kwana ari kwerende genta okwana iga inyora inganere menwa erene chingenjo chinyinga asense ose onde tali nonya noyomo utali ningenjo yaye yani kiro munu oyo no wate ngenjo yaye erindingira na chikanisa kero kende ngote abatole mo etingi kanisa ese die ntobwati mweka bo kwana ne menu mweka bo kwana menu tayo kwane ogwaka ne rugeta igo kwewekana ekanisa nto tsenia abantu pa manyitege songo mparo batali kuigwege songo ekere wikeranga gose no kurani no gosomia okonyoro rwege songo ahagwonchuro ri muno ori ondo igwa oyo no muntu gwekwerende nabwate kwende ke okyo kwana omunwa kwato mwasense egesa kwota igo kore kwerende abantu mbaro okonyora bakwenda basomire bisaku emenu yebisaku Dageka tubwate rero tubwate bukuyeke gusi tubwate yege ikoyo tubwate yekegere tubwate yejikabira hao ekere go ikaga no go soma unu rubio songo ayote ngaye soma ke bukuye yawo igore bukugete ekurukuga ekera yo go soma ge songe ika ukwana nera go soma geri kiaye muibwana ine mubwata ine iko bono umoiko mochenu tukoleta
ogosiri ko watananika watanika okororo ase okumwimukire nyasaye iguru igo amang'ana okwana emika ntobwate ase ekanisa ya SDA nakekora abanto basomire chisemi erinde baikere bakuri otarasoma anyore ering'ana eri umurisha abu umuchando korekana ase ekanisa eria Korintho ng'aigo bare kwimukiriria akeo kiokwana gwetera ase emenugoro kubwa begwa binde bio byonse asa makia y'umurisha kero okwana omwanchu omurieri otorigererete nenyakana ng'abantu baimukereiri ekegwa ekemogose kene mono ekiomonwa kubwa begwa binde byonse asa makia bono okwanera onse tiandansera Korintho Paulo agara goteng'a inakiare konyarekana batware ekeo kiogokwana emino ngigekora kobotebia omaete ekere enchiri egete Korintho Paulo narigetie erinde baikera abantu bose kere omocho Korintho ori nomonto orenge buna bono Nairobi ga onya ogata wenda Mombasa wete Nairobi kuru Mombasa wenda wochinse chao Nyanza no wetere kwere Western koso yos orenge center iko ebisa ku nebinge byarenge igari erinde bikero gotoreka gose enchiri Paulo agantinga pamanye menu yerinde babaranderie iko tarenge koimokeri orungo korandia yani uko kwendeke kyo kwana emenwa takete chinguru mono ngekere kiengenjo lakini erinde ataite bagetumie aso gwikera bali bande ikine kia uko gani kwa abanyene bali bakimukireti abali bono ekera banyora banyode kwende bakangea koimokeri igoro bakakemisi use asante muri sti asome kibungo kirega kena somere kebe kengane ibya otwira se kitambo kekire mutwe kitambo kekire mutwe ngelinga ani kibungo da soma ngeli kyaba Korintho eri tanga ni 14:27 onya muntu kakukwana somonwa utamanye kaneti bakwane babere kose batatuboka witamana te kunyarekananga nge kanisa bono muiko baumukire bokiro muntu akarega sabara kabaka aiwezekani te kunyarekana bona tenga onyo muntu ugukwana asomonwa utamanyekaneti bakwane babere kose barenga batatu korende kero muntu asiri bagari ya kwazamu murisha wakwanege songo bona ngusitore tabona kwa le Malaysia wakwanege songo bona tu muntu achega okwanege Swahili na nche bona bunongaga tafsiru cha sigendoki ekegusi nande toko mnyokania ugukwana bona intwa batatu ukwane nkwane twana nalibaga ngoyakoreki akwane kwa ule nencherema muje no ntoma otebanga umaite bone lugege ne yaba malaika mulisho madama ga ta kole bya kabisa mulisho malaika malaika tumaye toyomo no malaika urukunga Gabriel kama ya turka gochero mo sombonya sae okurukuna Daniel kato Daniel 12 ochero ro wakana nali arochinga kia bantu yense bakuteswa asa matukali ndoki cyo mweli akaburia mangana aya aragendere gwika diriri Daniel 10:12 igakara gotebanga nyasaka umari kuria kamotenga sieke getabu ekyo asenge nchamangana na mangana gentoki yomo igobono akakwana somuno ngoraki okuibweka ndaba nakotebanga mateluga matokoro kwana umuika bono kenya sago tumiro umuika nigo gwakiranse kogozo mezeki ibere muike ibere umuikunya sai nigo goterni gentoki amonto turi kumwakiranse onya gokonya umuiko gwakiranse turi ngo timuikongo onya sai ayubugire tokamnekyo matome tumuntu no turakwana iguru baite obno bolimo kero someda urya bakundiri tanganya yemo isano wikanane eko tabanga kanisa tukule mena kewa kende jose yondo tuale byewe byo byose agirimo no kwanda Isaya 33 kokora 19 yamana gotabanga igoro bantu mbago kwana menwe tamanye kaneti are we together igomo ntaso kungaina ndos mulisi tuire se ketambo kere mutwe bono gosomulisi ko bazigo komena tete sababu kere mutwe kaya toka ndi ketambo kere mutwe elindo nyala kumanya nga amaene byo byonse birengaine
igererie kiao kyoko omwalimu omwana ogende school ale trained completely lakini omwalimu omwegerie omoldi pako omwana omanya kukwana omanya kulika omanya gosoma igo bono tenge kiao kukwana emenu kere kingenjo gwetani kyo obwalimu ebyo byonsi ebiro kwanyora omwalimu wege osomete igoro y'obubani osomya obuntu otamaite obubani because obumanya igo kiao kyogosomia ekibwete ekyobubani Paulo igare ukwana akugara ukwana igoro ekiao kyobubani litangani togekora ase ekitabu kia Abakorinto 14 orocherero rwa kabere no rwa kane no rwa gatano no rwa sita ibyakare ukwanda nsome kare gwatera orocherero rwa kane ro gwatera baiga oyo gukwana aso munwo otamanyikaneti niga kwiyagachere omunyene kurende oyo ukobana nigo akwagache kanisa Paulo ngware chinguru ekewa kyokobana naenda agoteba sorocherero ngaki oyo gukwana oyo ukobana niga kwagache kanisa ngaki kanisa kwagache kagweta na aso obubani obubani umaite na bubwate history yenseye history yenseye niye ebalira asebuku echorira asebuku omugano okonyora asebuku ninge ekora obubani bogo otwara history yenseye nige okorokia amangana asikwarure ekero gosoma Daniel libere tego kwende Daniel eli aroche imecheria Elie yale koro kune yanste kuliga kora bakama urunsa alira balitali kubwatana alia ekoro kubu bandi bwense umugano bwenseye paka buneka Kristo agocha so obani fwa koro kinga ikwarure wakoreta nga igweikire naende bwa koro ki nga yugukora gochi erinda ayo muntu unyasaye bwe choke bwe bange Paulo maukwana soro chirwatana ki ingeni gondigetie inu mwensi mukwane semenu kurende kubwa mono nga munyale kubana ere oyo kubana no monene kubwa oyo gukwana semenu otatiho muntu awonjure elinde kanisa yagacho ihobo bani obokwagache kanisa obadi bororo asokwagache kanisa lakini ende Paulo maukwana lende aba bani abo maito bani boitwire nseye nga kitora nyale ko bato kunyara kumanya ububani wekene ekera to soma sigitabu kya kwerende kyo okumanuka kitabu kya Abakorabo abatomu ibere 39 mpaka 29 mpaka 31 ninga ni okwanere gawo ende makwerera obwamatu bolegati yobani umubani oyo kale noyo obono noko atana no mubani bwo bwekene umubani bwo bulimo Godo mulisha igitabu natebikia igitabu kya okora kwa batumwa ibere 29 mpaka 31 okora kwa batumwa mulisi wate baibere bikerabo okora kwa batumwa ibere 29 mpaka 31 mpaka 31 yekote baiga tuyangesome abamento ninyale gukwana na inwe maiso marore igoro yo mugaka oitokale Daudi ngani igo akwete naenda gatindekwa na embera yae na ere aiga goikarero ekegera Daudi arenge umubani naenda amanyete nga Nyasaye namutianetie ase emuma ng'asoro iboro rwae na asuru wae nabeke oyomo asikirwo kiaye kyobonene agatanga na koraya agakwana igoro yokubuka kwae Kristo ngata gotigwa agwo asabakure nonyene muberoe tokorora ogosarika yani gento gekwana message to konyara kunga ki bani bode bwensi mbode bogoikerana mutara orokiwa oitu akwanera akoro kiubuna ali gukwana eta kubera asimbira ubani kweli tagani
Nabo gotoka tome gesa kitabu kia Amos isano isatu Amos saba. isatu gosoma 7 egoteba Nyasaye. eke no mona Nyasaye ta gukora ring'ana rinde rionse ritang'ani ataramananura obobisi bwaye ase abasumba baye ababani. Amen. Igo kende rionse pi ekere Paulo agote iguru y'obobani naye natie gote ng'a ekorokia omogano bw'enseye buno otonge yachagete nande bune goika omoeria abagambi bagambire b'enseye n'omogambi bw'omoeria gocha koba Kristo. So Nyasaye gwetera ase ababani nigakorokia amang'ana agochikocha bosio igori in advance ngokorokia ari gintu kigochikocha ase bosio. Ese kitabu kia kwene ngokwoti kitabu kia okora kwa batumu 15 verse 32 gawo ntoibwate boyo olukurunga Judas na Silas nigo balenga ababani balenga chingo kicho igo nababani bakale lakini ende mwamateki tokonyora bore aso bani bwa mamate bakale na babono tutaye kuligeri bwa mateki borororo ase babani bakale na babono tolege kitabu kia Deuteronomy 18:22 tolenga babani abakale kwerana kwa machiko bano ubani bwabo bwa kale bali twakote kwerende aerete kriesa kweta somusaraba kose nagendrete Irorio numanenga ekero mubani arakwane ring'ana ase rietario monene korende ring'ana elio tirikiraniwa ose koba ekene elio ne ring'ana monene atakwanete omubani oyo nigo alikwana mboni nigo alikwana ase obomwene bwaye inwe timobaisa komoiroka ebukwe kobeka kerori ose wasinga ki bandu bonde bonse pi poltua soma se Amos 7:37 nganya sai ninga korokyo bordu bwaye igoro ya mang'ana agocha bono eyo kwerana kwa machiko kwa nyara kotenga ki bandu bonde bonse pi poro bwekene boika boikerane mulisimente kimugokende kumina isa tukenena kwa machiko nenyare kobanga asegatie ino omubani osomunyandoto uratubuke na korokie bikone na makumia na mang'ana ayo aikiraniwe aise kobatebia togende tosasime Nyasaye ching'ao ichimutana gosasima wuri tang'ani tuchikorere timobaisa koigwa mang'ana y'omubani oyo gose omunyandoto omonene Nyasaye ino nigo akobatema erindaro gose mumwanchete chinkoro chino chionsi na emioyo ino yonsi mubwatie omwana Nyasaye ino na muiroke mubwatie amachikae na muigwere eriogiriae momokorere na kumubwatia eye kara wote abaitidi okwirana kwa machiko 10 ya mugwika isato ekoroke obwamate bore katia so umubani bwekene umubani bw'obulimo mulise kebungo kende kaya togendete gukia kerago gasomaga guika nande kebungo kende ne Yeremia nero kukwanere gendekyo Yeremia 28 verse osomero cherwae wa gatano gatatu na kianda nyatara ikoni soma aba bani abo ba gotanganerete aye tiangansa boronge abani abo bagotanganete aye na inche asichinga kichya kale nigo babanete igoro yesegi na enchara na oborwaire bogoita inga mbijiche ase chinse chinyinge ase amaruoti ale ne chinguru korende igoro ase omosaraba ase omobani korende igoro ase omobani okubana inga omorembe nobe amang'ana obobani oyo karaikiraniwe rodio oyo omonyakene naende namanyekane inga ekene omonenere omotomete yani mobani onde bwensikeria kwane kokiraikirane ekyo rodio Nyasaye omotomete lakini onyenge goikirana Isaya lendera ngokwana 8:20 Isaya 8:20 ngokwanere ingane yukwere ndigoro yo kumanya umubani kwekene ngakyakorekana naro gyagotebaiga ngesome
otebanga mwiranire amachiko na oborori abantu batari gukwana korengana na mang'ana yo ekene omubasomambia torababarira aba na bange tubwate nseye ngoranda no bakachitibi montari nga prophet fulani pa pimingo na machiko ba pimingo na mariko Yohana yeli tangani inye orocheru wa rotangani bakerwa kane ngoto tebiri gororine ngakipon turaba manya babani abo bolimo na abo ekene mina tubwata abantu bo bolimo senseye ande abo bolimo na barombaroro Yohana yeli tangani inye orocheru wa rotangani wekisatu abanchani timwegena gotabanga abanchani timwegena kiro moika moteme meika onye ne anyasaye ekiagira babani bo bolimo abange basokire guchia sense aselio nalio muramanye omoiko nyasaye kiro moiko yokorokia Yesu Kristo ngochire asomobero yo noyo nyasaye korende kiro moika otakorokia Yesu igo oyo toli onyasaye oyo na romoika obwo mubisa o Kristo oyo mweigure nga ngochore na bono ikire ocha senseme mbia moteme meka yani moteme aba baniaba ibintu baukwana ko enda biramo na marika se bibilia naende ngakendo ko amanya kwetera sa mariko Matthew 7:15 gotirimbo ke batebega mwerende na abani bo bolimo abo bagocha asimure pebo yete chingo bakie chingondi na ime yabo nigo bale chisese churo sana chikulia kegima 16 asa maamo habo namuba manye ine abantu nigo bagotwa amasabibu korwase emetobo gose amakoko rwase amageri ande atebe nabo igo kero omonto omuya nigo kero omonto omuya nigo kwama matunda maya na omote omobe nigo kwama amatunda amabe igo bono mabatanga omoto omuya tokonyara kwama amatunda amabe na omoto omobe tokonyara kwama amatunda amaya kiendali ndo ekena ki pamaye ngasa amatunda abo yani ase bikoro byabo muntu nabako tenga ki nga korabunango gotebia kurento korabunango kora na ene bukwa gutumia umagutumia buku okorandiri iguru yo gosesenia lakini taigo kwa gosemeria goko wa moyo nyuma yo bugimogo oyu nere togotenga ki tumumanye kurwa matunda ye tumaye kurwa matunda ye omoyeri ngorense meyo etabu kia okumanuka 12 rochere rwae 17 arabu 1910 korere gawo turakore ndemba yali baga nabande bamente 12 17 nero yagotebaiga aseigo enchokerie kabanenda mwamu asomokungulia ekagenda gokora esegi asoro iboro rwae oroiboro rwae oro rwatigarete asabwo babwate tamachiko anyasaye na bare noborori bwa Yesu amina yani ekebungo eke ko tera ki ase chinga ki chomo elio eke okyo mani ni goekorekana kibwatimbwa okiasa palito tenga ki abatigari for monene teremnant church enjokeria nigebwatenda mwamu ase bali babwatoborori bwa Kristo asinga gichomwele enjoka nigebwate segi nabarori bwa Kristo tawasoma eyo 1910 Yohana kere ahoroge tugoro ogosasi makwale ngigoro tawasoma korwase 1910 ukwane anda ansera ungerese umaya gosoma Yohana kera koro kugoro ogosasi makwale ngigoro na aba kakabalia berongire na bane nechingiti chirinye cyale kumasasi manyasaye ekero mu marayika ukwana nere Yohana kara ngorore omuntu okwente gosasima byamamulisha
chigakichia tonyorere tusome otanga elionga tungamana asamagorae nkamusasima naeraga ntebia tokora igo ncheno mosomba omugisangio noyo bwa minto abale no borori bwa Yesu osasime Nyasaye na kioborori bwa Yesu na bwo moika bobobani mbia mono Paulo ekera akwane yoro yebia byonsi pi awo ikira bono nga hakwana bwanjani bubwete byonsi lakini kwagacho bwanjani wo okora igoro yeke ukyo ukubana okubana ikigo kora kwaba kerori unyasaye nege kera Paulo ko takabosasimu muraika uria akomote injino mugisangyo amena tubweni gusasimu ngo nyasaye yani asenjere ngaki to baso gutumia eke ukirio montaire onge kumusasima monto koewa eba ko nyasaye ego obobani etokor ngaki etodenga oborori bwa Yesu nabo omuika obobani amen mulisi mbya mwana soko bikingana intatende to mulisia on board ake mulisia Jefferson Matera na tokokura tuboniye nganira rwe motokorere gabo mulisia toire aba nimbaro tarwego otoire okwatanika kolega tia abani beke ne banyasaye na abani bagentoki bobo limo ando toire ji amangana mange goro yoba mulisipono akroso mutokuri abo kuldiritangani moisano ikarane yagotebanga ekewe kingibente kolemerwa asomobero Kristo oso yore kanisa ango Nyasaye mulisima tokwana no mwancho mulile tulirete mbalaba tangoma tamana yobani nigo arache ko turache kwegeri guigoro mulisugura mana nje ko batebe kitari goriyoka etote banga ebyegwe bibinga chisemo cyagentoki cyomobere obo bani giturabo bwekane karasomza gye Samuel eri tangani kyanda gyagotebanga amatukali ya maiga ekira abana ba Israeli bagakire kumanya mangana Nyasaye niyo bagakira somorori uyasama kiaya umanyega ntebuna omubani tomara kubona ngabona umulisi igobora tokwanike bunga kimetinga obo bana bwa maiso yumubere tarabego bone no mulisia ekero tugikira no kanisa chito amakia yo mulisia matangasa bucha bobaniti boyo ndirigo so abantu kuri agento ki yobobani ngakioroche are we doing well mangana ina yao ase kanisa tugukoroka so munwe Kenya momba the voice of prophecy negento kiete gere ko gwenjere nene mono sana gose ke guri bagali nene mono sana gekogera kwetera ase obobani obobani bwo moiko Nyasaye bwa abasumba ba Nyasaye obobani ni obogotoa omugano bwense ase tuarure na ase tuguchia no tokonyora ase mune getabu gikyo mwali ki Biblia kirikire no tokonyora okumanuka no tokonyora ngaitore ase bono iga konyora tore nga toikire ense toikira ngenengego toikira ngenengego lakini ase ngegweye ngituthekeire tokore bono nyendo gosoma omoika bwobania ndokomanya ngitora akore ase torenge gugaiga amina togokorera kugwa sendiba egetabu ngero musombo Nyasaye kwana geukwanera igoro ya ababania na classify gocha boko kwanera igoro ya ababania baria bari no moika ababani baria batumire na Nyasaye omaete ase obobani obo nigotoire tobokorere gosabake baire baimukeririe de Nyasaye igoro na bona taka ande toiro rege bungo keria ngiabwate kebunge kyo kerenge 1910 okumanuka soma sobango mulisi tugwatinga ki erio ngatuka masa magoraye ngamusasima na ere agantebia tokora igo inje no mosomba omugisangio na oyo bwaba mino abare no borori bwa Yesu osasimi Nyasaye naki oborori bwa Yesu nabwo omweka bubani no Yohana aroriro kumanuka ororire bicha ya igoro na ndororire ng'umuntu oyo oretire mang'anaya tari muntu kawaida oyo tari muntu utakire korunga no musombo Nyasaye akamurakoba Nyasaye agatugama agakora kike akamusasima bono tokote kunga ndo basa koira ribaga eri tuairwe
tumukererie mwanya bantu igoro igekogera nyorere kegweke Bemono. Yo murisha mwana kwabeke bengari bagandi bwate ari obani bwate libaga ase kanisa samatukayo mwerio. Abantu bate kwegera ubani agiri kubwa mano botokonye kumwimukira Nyasaye igoro na tumaye ngaitwarure ngaitore na ngaitokoraki ngaitorochi igokonyero murayo gwe kanisa kagote ngobani tura umanyere igoro manyango buno bulimo ekene nginga akasobola kulikia Mathayo 24:15 ari 18 tabanga 15 asa yegote banga uyo gosoma ngana akoreki na manyama ngana gentoki yobo bani bemono ndate ko bakira mjemono otarakora ko tambe mono ni ngari totena ki igo nto basa kwiranga ki ikansa yito tubwati babani aba bani tubwata bono iga no basoma ubani buri kirase buku na kubaerera abande bamanye igoro yomuroburi bwo gutoreka dai ngobane nga mwaka getige ntongo jako bakeroro nto abaye abantu babanyasaye edogotumie bukwe obo bani buri kiro tubo interpret boisaine tubo interpret elinde boikire buna buri go tubo interpret dogotie bukwe bo interpret elinde abantu bayari gani gwaso gutoriwa Morisho ma tabono kwa tuira mangana de some como kyo mo bantu kole nada gato kwa kile kwa kwane to some aba iberani ni ye mo ibere chinga kichare watu banga itabu ngilikia aba iberani kwa nyoro morishe ye me mo some to kole gabo eberania mayemo gote banki gote baiga ase biro ebinge nechingira chinyinge Nyasaye agukare nigo arenge gukwana n'ekisokoro cheito gwetera asaba bani kiakabere kurenda asama tukaya ayo moerio ukwane na intu gwetera aso omwana oye ere oyo Nyasaye aragete kopa omonya mwando bw'ebintu byonse na gwetera asare agatunga ensi byamono obali bwensi people kumuraga ngo Kristo bono igatumye obali bora samariko kotokonya kumenya ngaitoro chira ngaitobaraki ngaitogo mutara kumaina kende yose nandaga gotabana mu banyare tubasa kokana muira samariko murenge ngoena nalira gentoki namariko simple as that twakore totokotanga bondi ngo mwanchu muri byamona sogotaramo na into abali shibon twarakorira byamona sogotaramo na into tore byewa nyencho kibwa tasegentoki asamagi maito nana biribye tubikorera so kumonya sagentoki ebako na esiko nanto basa wancho tugigwe ngayo ngayo rumurandi keraga tebanga glory to who to God ebako niske muchera se Kristo bono so mechi bese chinke cha ndo bana intwe muna bono mumurana rise young man we got some message. It is Paul Matena watching from Kitengela. I feel so blessed by today's lesson. Happy Sabbath to my family. Thank you, Paul. Na bande batoire message nguri delivery se tegato soke nonero tumire message ga iga kweruka iga asobwango mono message otanyale gotiga Naftali abalisia abalisia tinkomanya gose imboro ngende obo bani embu aerete eke obo bani mbu arete ne kegetigarte no bari abalisia toire diria ngane yene twasoma Daniel obo bani mboko era sobwenge obo gocha koera ekero yesa koreki airanire akora bogo muraga Kristo ntona guchale mono muri stable abalisia asengencho yobo erera ni obuya liswali abalisia igo mule abataka igo mule liswali otina libona kingo kwererina nase kwerende nase ke tukekor kunga YouTube wikiraga tatotanga mbyamana soko bwatre namo na intwe kurutwa chagete katwikiriti kichomo alio kwina kwana ngolinga kugira mangana mange wesemeria mangana mange ande kwaliga niwe asinga nchogo cha kwa Yesu Kristo dia kabere nasakara twanchere ntumira ne ikiende asinga nchukuri lia mangana ande enda kubwati arama ya kirage boniga tigamwaliga ni mbakire mbyamono my producers told aisio baragwa told anenga kirembya mono mwanchumo ile sogotara amona intwe na bali mbyamono asogocha iga asomuro belibwa megeri bibilia nyaso batumikire buna ya mogoke
bono mwariganie mwalimu Jefferson not Jefferson mwalimu Thomas Nyakiruma ndiye nyako baga utubeka samasa mwalimu karibu yatosabe umwanchi omuyoyo ligoro mono twekwe bakono bonne kegara na nyase bwekene boyo mana seri tukolinde kwanyara kwa gukururi baga elinde tusoembeo tunyara kwa to wasebenia tingana liago kubwa mono litwarigania soborot bogocha okwera nimbia mono na inda sigeteseni eke ikiara kyanyara kubage kururi baga elio abantu bao banyaringana legwetara asembeo ngwariga ni pons bari banyara ko bakora ritukeria rero kubachika banyara ko bakweriga soborot bogocha babe abasombeli ngana apo iko asebali bakwenda buna chikambi ne chikanisa gusasima kuria rero kuli bolio monne abaliganie kera togosoka kurwa bono murembe obono buya bwao tigabotikarega na intwe tosoka so bubui no bonne bwao asirita ya Kristo yoro motorito. Amen. Amen. Thank you. Amen.